Sari kaham bahai tong bai, YouTube twi live phaikha, haino hai norok jara nugwi tongnai tabuk YouTube twi, jeta ang Facebook twi live phaimani yagulo. Norok jotono sai manani Facebook account twi aswk norok bai gwdalwi manya wng tongkha. Ani Facebook account already no jeta ano 30 din ni bagwi already no block khlai tonijak. Haini bagwi norokni thani koimung tongnai norok YouTube twi tei Facebook ni ani page twi norokno ano live nuknai jora, jora tabuk ano live nugwi tongnai. Norokni thani abono koimung tongnai norok jora live nuknai. Chwng corona virus no twiwi sal brum brum no update rwi tongo norokno, norok jotono sai mano. So khapani takhuk tei bukhuk song jeta norokni thani koimung tongnai puila ono norok jara ano tabuk YouTube twi ano live nugwi tongnai, ang chaitongnai YouTube twi live o phainani hwnwi. Tamoni hinkha jeta ani Facebook account tongnai, account twi ang phai manliya, ani account 30 din ni bagwi block wngjak. So haini bagwi YouTube twi eba pha ani kaisa Facebook page tongo, page twi phano to norok jara khapani takhuk tei bukhuk song, tamoni hinkhe norok jotono sai manna, jeta ang live phai tongo hwnwi, phiya khe ani YouTube belai kheno net slow ni bagwi hoitoba norok bai ang phai kok kaham khe sai manya wngwi tongkha. So haini bagwi norokni thani koimung tongnai, jeta ang YouTube twi norok bai live phaimani net belai kheno slow o jaga o. So abono twi no norok bai tini kok salainai bahai chini India ni update, chini Tripura o khe bahai choli tong. Abo khe bo jodi chwng nahar khe chini overall chini world o khe bahai choli tong, chini Tripura haste o khe bahai choli tong, abo jotono tini norok bai kok salainai. So norok bahai tong, tasara norok jotono sai mano bwskango chini Goria mwtai, chini Tiprasa rokni jotoni sai kotor mwtai, jeta Goria mwtai bo tongo. Aboni yagulo kwbangma abo hai khe je lockdown, jeta o lockdown phainai salo barinai, ya khe bai kominai, abono twibo norok bai kok salainai, jeta norok ano YouTube twi tabuk live tong, nugwi tongnai norokni thani abono koimung tongnai je ang chaitongnai khanani simi ani YouTube twi phano live phainani, tamoni hinkhe ani Facebook jeta account tongo, Facebook account ni simi ang 30 din ni bagwi live phaima glak. So norokni thani kaisa no request tongnai, jodi norok video no chajak khe ani YouTube bai norok gwdalwi tongdi, YouTube no norok subscribe khai tongdi, tamoni hinkhe je eta YouTube twi live phaikhe norokni thani kwbangma information ang share khlai mano. Hinkhe phaidi hinkhe chwng puila nai nainai chini Tripura o bahai obostha. Chini Tripura o jodi naikhe tabuk sak jora twi jeta chini khoroksa corona positive manjakmani, tabuk sak jora twi aboni yagulo jeta o khoroksa corona positive manjakmani gana gini jeta 17 jon hai borok tongnai, jeta o 17 jon borok rokno highly mane borokni thani wngwi mano hwnwi borokno chwng test khlai mane report phaikha. Eko report phaimani yagulo chwng sai mankha borok 17 jonni yagulo, borok 17 jonni thani bo negative, borokni kuno dhoroner positive case manjakya kho. Hinkhe aboni yagulo so Tripura o to tabuk sak jora twi khoroksano positive, aboni yagulo tei kuno dhoroner Tripura o chini corona cases nukjakya kho. Hinkhe chwng jodi chini overall India ni phaising kisa nahar khe, India o chwng nuknai tabuk sak jora twi 6761 hai borok chwng India o nukha. Tabuk sak jora twi 6761 hai borok India o jeta chini total nukjakha. Aboni bisingo recover wngkha, 560 hai borok rok recover wngwi thangkha tei death wngkha tabuk sak jora twi 206 hai borok death wngwi thangkha chini overall India o naikhe. Hinkhe chwng jodi India ni je country tongnai, o country rokni bisingo jotoni sai kwbang tabuk je o corona ni cases nukjakha, abo wngkha Maharashtra. Je Maharashtra tabuk sak jora twi 1364 hai Maharashtra o chwng nukha. Aboni yagulo chwng Kerala jodi naikhe chwng 357 hai borok rokno Kerala nukha. Tarpore Tamil Nadu 834, Tamil Nadu o jeta chwng nukha. Rajasthan 463 hai Rajasthan o chwng nukjakha. Aboni yagulo UP, Uttar Pradesh jeta chini 410 hai nukha. Telangana 442, Andhra Pradesh 348, tarpore nini Delhi, jeta chini India ni capital Delhi o 720 hai nukjakha. Aboni yagulo chwng jodi chini North East ni phaising nahar khe, chini North East o Mizoram o khoroksa, tei Assam o 29, tei Manipur o khoroknwi, chini Arunachal o khoroksa, tei chini haste, chini Tripura haste o khoroksa tabuksa jora tei corona ni case chwng nukjakha. Aboni yagulo chwng jodi overall world ni phaising kisa nahar khe, world o chwng tabuksa jora tei nukjaknai jeta, world o chwng 16,19,090, sorry, 16,19,670 hai borok ni sago corona confirm nukjakha. Aboni bisingo recover wngkha 3,65,847 hai overall world o recover wngmani nukha. Aboni yagulo death wngkha 97,043. Abo hai borok tabuksa jora twi nukjakha. So khapangni takhuk tei bukhuk song jara tabukno live nugwi tongnai ani YouTube ni bwkhak twi, norokni jodi kunu question tongkhe norok swngwi mano, norok jodi o corona related othoba o lockdown related jodi norokni kunu question tongkhe norok ang bai gwdalwi ang bai question khlai mano tei norokni jodi kunu dhoroner information tongkhe abobo norok chwngno swngwi mano. Abo tamoni hinkhe norok sai manna jeta ang Facebook live o simi no phai tongmani, ani hoitoba jeta ani Facebook account tongmani, o account 30 din ni bagwi ang live phai manglak, haini bagwi ani Facebook page tai YouTube ni simi ang live phaio. Sal brum brum no 6:30 ni simi hoitoba ang page o phaio, eba kheba ani YouTube channel o, YouTube o phaio, o YouTube o. So norok ni thani abono koimung tongnai, norok jeta nugwi tongnai ano, norok jeswk mansa ani YouTube tei ani Facebook page bai gwdalwi tongdi, hinkhe norokno ang jeswk mansa chini update rwnani try khlainai. Chini Tripura o tabuksa jora twi kuno dhoroner corona positive to kwrwi kho, jeta khoroksa manjakmani, ar baki jeta aat jon manjakmani, o aat jon jotono nini Rajasthan, Delhi, abo hai jaga rogo tongo, aboni yagulo tei kuno jaga o manjakya hwnwi chwng sai mankha. Hinkhe khapangni takhuk tei bukhuk song, jeta ang jodi kebo live nugwi tongkhe, norokni jodi kuno abo hai related question tongkhe norok swngwi mano, jeta lockdown ni kok sanai, o lockdown phainai yani ki khwna to 11 tarik, so khwna 11 tarik o chwng sai mannai o lockdown barinai, yakheba bariya. So abo wngkha totally tinini update. Ar jara norok nuknai, norokno bo ang abono koinai, jeta o corona virus ni simi kathinani kaisa no lama. Chini Tripura haste go lockdown tai sal bwswk tongnai kho sir? Chini Tripura go hindi eba kheba overall India go hindi, abo khwna kaisa video conference tongnai all overall state ni chief minister bai chini prime minister ni, hinkhe khwna 11 tarik, so khwna abo video conference ni through te convention ongmani yagulo sai mannai jeta je lockdown barinai yakheba bariya. Tamoni hinkhe o lockdown no twiwi no kwbangma lukurok wana laijak. Dara Tripura ni bwrwi positive manjaknai ni khobor bahai? Tripura o je khoroksa manjaknai corona positive, bo tabuk motamuti kaham kwrwng no tongo. Hinkhe aboni bagwi to kunu wanathai aswk kwrwi, bo tabuk motamuti susto tongo hwnwi chwng sai mankha. Hinkhe bini sak tabuk kaham kwrwng no tongo, tei bo bini je khoroksa manjakmani, o khoroksa manjakmani gana gini jeta bini family ni, bukhuba bini close jeta 17 jon hai borok tongmani, o 17 jon hai borok rokni bo blood test khlaijak already. Hinkhe o blood test khlaimani 17 jon ni bisingo bo borok jeta positive manjak yokha, jotono negative manjakha. Hinkhe overall jodi chini Tripura o jodi naijak khe, jeta phatar hasteni, phatar hasteo je aat jon abo phataro no tongo, ar chini Tripura o tabuksa jora twi je khoroksa manjakmani aboni yagulo kuno dhoroner corona positive case chini Tripura o nukjak yokha. Phiya khe bo norok sojak ma tongnai, social distance maintain ma khlai tongnai, tei government ni je lockdown or lockdown ni rule and regulation no bo norok follow ma khlainai. Tamoni hinkhe o jorao norok jeswk mansa nogo tongnai, nokni nokhorya hinkhe no norokni safe wngnai. Tei kaisa kok ang sai rwano, jara nugwi tongnai norok, jeta chini para amchai rogo, chini Tiprasa amchai rogo, jara mwchaya ma nungya abo hai jodi kunu dhoroner mangpili norokni thani tongkhe norok ang bai gwdalwi mano ani kokduk bai, eba kheba ang chaitongnai norokno o topic rokno news channel rogo tisanani, eba kheba jodi kunu dhoroner abo hai mwchaya ma nungya mangpili rok tongkhe norok kindly norokni amchaini jeta pradhan tongnai, eba kheba nini panchayat ni member rok, TTAADC ni adong song, abo hai tongkhe norok borok bai gwdaldi, borok norokno totally help khlainai. Tei SDM tongo, SDM rok bo norokno help khlainai, aborok bai norok gwdaldi. So, Kunu dhoroner jodi norokni question tongkhe norok bai tei kisa jorani bagwi tongo, norok question swngwi mano, live tongo ang norok bai, ang live ni bisingtwino norokni question no reply rwnani ang try khlainai. Jara tabuk live nugwi tongnai, norokni thani bo kaisa koimung tongnai, norok je mansak o YouTube, ani je YouTube account tongnai, o account no norok subscribe khlai rwdi, hinkhe o account twi ang norokno jesuk mansak update rwnani try khlainai. So, chwng jodi jeta chwng sai mano US, yani ki United States of America, overall world ni jotoni se powerful country hwnwi chwng jotono sio. Phiya khiba o US o khe bahai tabuk. O US o tabuk se jora twi chini 4,68,895 hai borok chwng nukjakha corona ni case. Aro bisingo recover wngkha 25,928 hai borok recover wngwi thangkha America o. Ar America o borok thwikha tabuk se jora tei 16,697 hai. Aboni yagulo chwng phainai Spain, jeta Spain o tabuk se jora tei 1,57,622 hai borok nukjakha corona ni effect. Aboni bisingo recover wngkha 55,668 ar death wngkha 15,843 hai. Aboni next jeta country tongnai abo wngkha Italy, jeta Italy o tabuk se jora tei 1,43,626 hai cases chwng Italy o nukha. Ar aboni bisingo recover wngkha 28,470 hai borok rok recover wngmani. Yani ki jeta 1,43,626 ni bisingo recover 28,470 ar death wngkha 18,216 hai borok rokni death wngwi thangkha Italy o. So khapangni takhuk tei bukhuk song norokni thani abono koimung tongnai paithak jora o, norok je mansak nogo tongdi, safe tongdi, ar jara phatar hastego tongnai chini rwng swrwngnai rok, norokni jodi kunu dhoroner problem wngwi tongkhe kwbangma lukurokno ang bai kwrwngwi tongo, chaitogwi tongo, borokno help khlainani, phiya khe ba norok kisa khama loknai, norokno, norokni help khlaina bagwi chaitogwi tongo chini hapangni adong song, ojama song, NGO kwbangma juda juda NGO tongo, aborok norokno chaitogwi tongo help khlaina bagwi. Hinkhe jeta kok sanai, jodi lockdown bari khe, jera chini para amchai rogo tongnai borokni tamo wngnai, eba khe ba jera phatar hastego tabuk kwchajak borokni tamo wngnai. Jodi lockdown bari khe borokni abono koinai, jodi lockdown bari thang khe norok jera phatar hastego tongnai, jera rwng swrwng nangwi tongnai, norokni bagwi hapangni simi pura chaitogwi tongo, norokno tamo khlaijaknai aboni bagwi. So abono twi norok jesuk mansak update nana bagwi hinkhe ang bai gwdalna, gwdalwi tongdi, eba khe ba alka chini news channel rok tongnai, aborokno norok follow khlai mano, jeta ang to Rising Tripura samung tangwi tongo, norok ani news channel bo follow khlai mano, Kok Tripura follow khlai mano, Chini Khorang tongo, abo hai news channel rok norok follow khlai di, hinkhe follow khlai kheno norok update manwi thanai hwnwi no ang kha khlai. Khe abono khapangni takhuk tei bukhuk song norok jotono kaham kwrwng kheno tongdi, sakno kaham kheno naidi, tei jotono safe tongdi. Tinini bagwi ani live video o jaga no mwthangnai, jotono no belai belai khe hambai, aswk kutukma jora romwi ang bai gwdalwi tongmani bagwi kisasa norokno YouTube ni through tei update rwi rwkha. Chini Tripura o tabuk se jora tei kunu dhoroner corona positive case kwrwi, je khoroksa manjakkha khoroksano, tei baki bini gana gini jara tongnai borokno test khlaimani jotonino negative manjakha hwnwi chwng sai mano. So norokno belai kheno hambai o video no aswk jora romwi naimani bagwi. Kha khlaio norok jotono kaham kwrwng kheno tongnai tei hai kheno logi rwwi tongnai. Norok hai khe logi rwwi tongkhe haino hai live phainai norokni support mannani bagwi. So jotono no kha kaham yapharwi tinini bagwi live video o jaga no mwthangkha, khulumkha.